Халӑха канӑҫ паман ыйтусене татса парассине регионти ӗҫсене йӗркелесе пыракан центр та тимлет. Вӑл ҫур ҫула яхӑн кӑна ӗҫлет-ха. Ҫав вӑхӑтра унта тӗрлӗ ял-хулара пурӑнакансем пиншер сӗнӗвӗ-шухӑшне ҫитернӗ. Улатӑрсем, сӑмахран, ҫырма хӗрринче кану лапамӗ хӑтласшӑн. Ҫак ҫыранта кӑҫал хӗвел ҫинче хӗртӗнсе выртма, шыва кӗме ӗмӗтленеҫҫӗ улатӑрсем. Темиҫе ҫул каялла кунта шӑп ҫавӑн пек пулнӑ та. Анчах вӑхӑт иртнӗ май ҫут ҫанталӑка сахалтарах тимлӗх уйӑрнине пула тавралӑха вӗтлӗх-чӑтлӑх ярса илнӗ, ҫӳп-ҫап тулнӑ. Ҫавӑнпах ӗнтӗ ку вырӑна тискер пляж теме пуҫланӑ. Халӑх сӗнӗвне шута илсе кану лапамне ҫитес вӑхӑтра хӑтлӑх кӗртме палӑртаҫҫӗ. Ҫак енӗпе хула ҫыннисем те, усламҫӑсем те тӑрӑшсах вӑй хураҫҫӗ. Пӗри субботнике тухса ҫӳп-ҫап тасатнӑ, тепри типнӗ йывӑҫ таврашне пуҫтарнӑ. Вырӑнти ертӳлӗх хӑйӑрлӑха ҫӗртме уйӑхӗ тӗлне йӗркене кӗртме тӗллев лартать. Биотуалет, тумтир улӑштарса тӑхӑнмалли пӳлӗмсем, суту-илӳ киоскӗ, спорт лапамӗ йӗркелесшӗн кунта. Ҫак кунсенче хӑйӑр турттарса килмелле. Синкерлӗ лару-тӑрупа кӗрешекен тытӑм ӗҫченӗсем Сӑр юханшывне тӗрӗслеҫҫӗ. Улатӑрсем регионти ӗҫ йӗркелӳ центрне чӗр кӗмӗллӗ лампӑсене пухса тирпейлес ыйтупа та тухнӑ. Саккунпа килӗшӳллӗн нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансем усӑ курнӑ лампӑсене ҫурт управленийӗн компанийӗ палӑртнӑ ятарлӑ вырӑнсене илсе ҫитермелле. Уйрӑм ҫуртсенче пурӑнакансен усӑ курнӑ чӗр кӗмӗллӗ хатӗрсене ҫывӑхри ятарлӑ пунктсене леҫмелле. Вӗсем ӑҫта вырнаҫнине хула администрацийӗн сайтӗнче пӗлме пулать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Наталья Мальчикова, Андрей Шоклев.